Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraninso Bon Kalindo. Osayiwala kupanga like ndi subscribe pa channel ya Malawi Live Today. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC. Boma la Malawi mogwirizana ndi chipani cha MCP komanso makapena akweri afete. Munanyanyukatu pa 15 January paja ndikumanena kuti ziko lino ndila ufulu anthu samamangidwa ziko lino ndipo Malawi ndi ziko limene lasankhidwa pa ziko lonse lapansi kuti lili m'magulu gulu limodzi la mayiko amene amayang'anira za ufulu akuyendesa bwino za maufulu za ukape zenizeni. Kodi kumangidwa kulipobe? Ine nimaona ngati munatopatu kundisiya ine masiku onse osanditenga kunimaona ngati kumangana kunathatu. Kodi kulipo beti? Kwa amene mwayandikana ndi Lazarus Chakwera komanso makapena a MCP amene akuzitenga ziko lingati ndilawo komanso makape apa area fete amene amaoneka ngati ndi apolisi koma ali anyamata a MCP. Ndinafuna munditumizire uthenga umene kunena kuti Kaboni Kalindo kalipo ndipo nkhani ya maaresti ngati yayambiranso chonde auzeni azandinyamule nanenso chifukwa uwu ndi mwayi wangaso nane. After missing the convoy, after missing the police anyamata akuma CIDs, ndakusowani kwambiri. Azatu kodi akumalankhula zotani kapena mwayi wawo ndotani mukumatha kukawatenga kukalonga kuzasiya mulilongwe. Azatu odala amene ataposogolo kumalinga popeza ziko la Malawi lili ni ndalama zoseweresa amene akasume ku khoti ndikutenga ndalama zawo zapamwamwa. Chonde ku area sate a Inspector General komanso Minister of Homeland. Tayesesani mundipezere nane kena kache andi ulendo uno mutakanditengera sunane pakalonga olo kunditengera kunsanje muzango ndiyimbira foni ndikunena kuti kama tikumangani mwina siku lakuti ndiye nizanyamuke kuti mukanditengere pansanje ninjoye ndi galimoto nane. Boma la Malawi limene limazinamiza pa international scene kuti ndilosunga lolemekeza maufulu la mmanga Layton Mangochi. Nkhani zake zosaziwika, nkhani zake zokuti munthu akulankhula za kukhosi kwake, kummanga munthu, kumpeza akugona opanda warrant of arrest, awampeza akugona mmaliseche ndikumutenga kupita naye ku Kalonga polisi kuchoka kumeneko ndikuanamiza anthu kuti akupita naye ku Nzuzu koma akupita naye ku Lilongwe. What a shame! Ndipo inuyo mukanauzanatu kubomako ndi apa pa MCP headquarters ya pa area fetepa mukanauzana kunena kuti panopa tikupita kuzisankho zomangana zizi kutichitira dent image chifukwa nkutheka kuti aliko ena kumene kwakhoza kumakunamizani kuti koma bwana mukuchita bwino kwambiri ndipo anthu amene wamuziya manga ndi cholinga kuti ndizisankho zikubwerazi tizayendemo yera anthu asiye kulankhula. Ndafuna ndikuuzeni kuti pamene mwamanga Layton Mangochi azukakoso Layton ena Mangochi mwina 10 amene akulankhulawa nchimozimozinso ineyo Solomon munimange sikuti anthu angasiyetu kulankhula iyayi. Inu chimene mukanapanga mukanangokonza siku mwina khala pa mwezi paja kamozi kaya kawiri onse omenyera ufulu azingobwera ku area feteko ndikuti manga ndikutipanga zimene mukufunazo and wesi still mukumapita kumene koko kumayenda ngati kukaronga munapita ndi anyamata makadi
makadeti IMCP amenenso ntchito za polisi sakuziziwa. Andi pamene popo ndiye kuti bwana ndi ndani? Ndi inuyo kapena ndi makadetiyo? Inu ndinu makape kwambiri. Mu dziko la democracy mulibe mozoopsezana. Ndipo aliyense akuyenera kumalankhula zimene zikumukhuza kumtima kwace. And instead of you as a government kapena iye ngati chipani malo mokuti muzichita concentrate pa nkhani zenizeni zimene zikuachita affect ya Malawi, njala tikunenayi, malo mokuti inu mukanatenga chimanga chimene mukugawachi ndikukachisiya m'maadimaki kuti anthu azikagula okha, koma inu mukuthamanga ndi kumakatani ndi kumakagawa. Fetereza amene akufunikayi malo mokuti mukanapanga machawi kuzera ku Ministry of Agriculture imene si kuchita tiki anymore, yongosankhana chifukwa chokuti mwanayo analinso mwana wa anzathu mbusa, munthu wokuti mwinaso aloweso mwina anayeserako. Koma ndizomvetsa chisoni kuti fetereza kulibe, ndipo mukupasana nokha kuzera kunifi. Anthu onse amene mukuwapasawo ponamizira mamega famu feterezayo angomugulisa. Ndipo muziwe kuti chaka chino kukhala njala kopsa. But I know the reason why you are doing that. You are doing that to seek sympathy, kuti anthu mukamagayira chimanga ndi mpunga basitu anthu wazisusuka kuti akakuvotereni inu pa 2025 chisankho mu September muno. Ndafuna ndikuuzeni kuti mukamapanga ma meeting yanu mukuzinamiza kwambiri. Ngatidi kuli ma advisors eni amene amachita advise munthu osakhala amene amachita advised, mumuuze nzanuyo kuti mbiri yache akuyiononga monga amene ananenera apaki muja. Chifukwa anthu sanga makhale movutika muziko, avutike ndi njala, avutike ndi fetereza, ndeso azikavutika kumamangidwa. And even kundende komunati mupite ndizomvetsa chisoni kwambiri kundende, ndende zambiri sopano zasanduka trapu yopheramo anthu. Ndamva chisoni kwambiri kulandira ripoti kuchokera ku Zomba prison kuti ziloloka kwa afa akaidi 4 ma first offenders. Paja kumene kuja Malawi muziwe kuti kunamangidwa sero imene malumu acha anamatamata onse. Ndipo inu ona za ufulu wa anthu mabungu osiyana-siyana amene mwatanganidwaso ndikumakagawa nawo fetereza okubayi, amene mukumapasa ngakhale feterezayo ma activist ena osaganiza bwino. Fetereza wafikapo maperekedwa kwa ma ministers ndi ma members a IMCP ndikumamulemba zina lawo kumakhala ngati feterezayo achita kugula okha. Kodi zilikotu malo motanganidwa ndi zimenezo muli busy kumamanga anthu, muli busy kumapha anthu. Ku Zomba prison kuli chipwirikiti choopsa, plus anthu oso sakudya, anthu akungoonda. Inu amene mmamenyera maufulu mabungu osiyana-siyana, tasiyani kutanganidwa ndizopusa zimene mukupangazo, mupite mma prison mukaone ma conditions ama prisoners. Mupite ku Kasungu mukaone mmene kulili ku Kasungu, mazi kulibe. Tapita ni ku Nkhotakota, tapita ni ku Mzuzu, tapita ni ku Chichiri, tapita ni mapolisi osiyana-siyana mukaone mmene akukhalira anthu, ma conditions ya anthu. Malama kuti muzichita address ma issues, real issues, muli basi kutanganidwa ndizazi ati kumamanga anthu kuti ati muachite silence. So ngati tumafuna kuchita silence anthu, mwina ndi omwewo amene mukuwamangawo, koma ine ndiye sinimungapangidwe silence ditu, ine ndine opsa kwambiri. Ndipo I want to repeat this and again, kunena kuti one day wina azapita nane. Wina azapita nane ineyo, azapita nane. Ndipo ndizakupanganizo opsa kwambiri chifukwa ndikuona kuti mwazolowera kwambiri kuti muziopseza anthu. Munali ndani inuyo, munali ndani? Kupanda boma lapita mutalikeja kukusiyani ndikumapanga kampeni ndikumalankhula zimene mukufuna osakumangani. Lero mmene mwalowa mboma mukuona ngati mwayandikana ni Mulungu. Mungopereka ma instructions zazi kumamanga anthu, kumaopseza ma investors, malomo kuti muzichita protect anthu anu eni amene atakakuvotereni. Mukulimbana ndi ma foreigners kumamanga, kumaseka
kuseka ma companies yawo malamo kuti Mungu wauza kuti company sili bwino zinthu sizili bwino m'matoileti anthu sakuvala zozitetezera komanso salale zawo zachepa koma muli bize kumaopseza makampani yoni cholinga kuti azikupasani ndalama ndiyetu nthawi yakutherani chiseko chakupanani ziwani kunena kuti boma la anthu mitu yawo imene sikuyenda bwino amakagula fetereza ku famasi komanso ziwani kuti boma limene anthu aje mitu yawo sikuyenda bwino amakagula fetereza ku bushale ndipo ndiye kuli katangale woopsa za mamega famu zikuli katangale anthu angogawana fetereza munthu alibe famu basi kumangogulisana lero ija imachedwa ani makiyatha yalowaso pano ndi nifi kodi tizionera tikukubwera kutizionera andi inu ya opposition mukanasegula maso anu ngakhale kuti aliko ena ake tikakupasani advice mukumapita pa Facebook ndikumatukwana kuti ife tikuziwa tokha zokavotera oho ziwani nokha zokavotera koma siku lina muzandikumbuka chifukwa anthu awawa akupanga mafilimu koopsa kodi chimene chinapangisa kuti ayimise kalembera uja ndikuzafika pakana lero mukuchiziwa popeza akufuna ayambe mawa lino chimene anayimisira kuti sakulembesa ayimisa chimene anayimisira mukuchiziwa ziwani kunena kuti mukupusa kwambiri mukupusa koma siku lake ndi limodzi muzalira m'Malawi muno muli mavuto opsa tapitani ku mabungwe ngati a World Vision a Red Cross mukafuse kumeneko popeza anthu amene wawa ndi amene amagwira ntchito za kumizi mukafuse kuti kodi anthu akuvutika bwanji chifukwa amene angakupaseni real picture ya anthu amene akuvutikira muno m'Malawi ndi anthu ngati a Red Cross World Vision ni mabungwe ena amene amagwira ntchito ndi anthu m'mizi mukaone umphawi umene uli even ma district ozungulira ku Lilongwe mupite ku Nchinji mupite ku Salima mupite ku Dowa mupite ku Nkhotakota mukaone mmene anthu akuzunzikira andilero mukamakanena kuti boma ndilo mweri limangoziwa kuti oyesi boma ndilo mweri koma posachita pompano anthu asintha usogoleri popeza boma limakhala lomwero anthu amangosintha msogoleri tafasako kwambiri kuno ku Malawi uchisiru wachuluka kwambiri kunoko ku Malawi andizizi zomagwira ntchito a polisi kumagwira ntchito ngati ndinu achipani one day you are going to regret because analikoso anzanu ena a polisi amene amapanga matama monga mene mukupangiramo lero siawa ali pa ndendeto wakuyankha milandu yoma amangidwa posachedwa pano they will be sentenced and zimene zozo mukuyenera muziwe kuti palibe amene ali above the law nderero mukamaka mmanga munthu kumuyendesa ulendo kuchokera ku Karonga ulendo naye ku Lilongwe and even zimenezo makhoti amadana nazo chifukwa ngati munthu yowalakwa konko ku Karonga ko kuli makhoti konko kuli polisi mukanakhoza kumusiya ku polisi sero ya kumeneko koma kumunyamula munthu uyo ulendo naye pakana ku Lilongwe koma zathu ndiye muli ndi ndalama zoseweresatu ziko lopempha wina ndi uyu ati akunyamuka khandi lero khandi liti ati akupita ku America kuti akape pese za moto moto wauja nyumba za anthu ku America ndiye munthu wopempha akupita kuti akapereke ndalama kwa anthu olemera ukanakhala kuti ndiwe wofunikira ukanaitendwa ku inauguration ya Donald Trump koma ukati sunayitanidwe uziwe kuti ndiwe chiserekete aliyense African leader amene sanayitanidwe kumeneko aziwe kuti ndiosafunikira ndi nthawi zina munthu umakayima pa window monga amene timapangira kale tikamaonera filimu pamulanje council apo ya Magnet Baker timayima pa window ndikumamvesa chisoni kuti akulowese kumanena kuti aodeni ndili pa window
afuna apite mu America azikamvesa chisoni mwina ndikiyitanidwa ndi Trump kuti atabwera timuzandione. Dziko lomvesa chisoni kwambiri, dziko la Malawi limene anthu acho ukawayang'ana maziphunzisi akuzunzika kwambiri, ogwira ntchito za chipatala akuzunzika kwambiri. Tapitani ku Zingwangwa Health Center mukaone kumene matron wakumeneko akuzunzira anthu ogwira ntchito, anthu amene salandira salale yomveka, salale yawo ndi yophwanyika alibe ma allowance. Lero kunatuluka ka system aka kamene anthu akumagula ma health book pajaboma chifukwa chakuba linasiya kupanga ma health book. Nde ma centers ambiri, ma health centers kapena zipatala anapereka mwayi kuti azilonda makirina ovala za green aja azigulisa timabuku tija ncholinga kuti azipeza chani kanga chepe. Matron wa ku Zingwangwa waitengatu yose ili manja mwache ndi business yache, monga mene ilili business yaku ku parliament. Okolopaja ndi anyaketu abwana akumeneko pakana ku airport international, Kamuzu International Airport. Okolopa akumeneko ndi abwana atu bwana wa ku parliament amene so anthu ake akuzunzika koopsa, salale sakuapasa, amapasa ndalama zonyenyeka. So pa Zingwangwa anthu akuzunzika. Kodi tumuzipatala mutu mulitu mavuto osiyana-siyana. Apa ndi apa pa Kamuzu Central pamene azimayi akumangobereka ana ndikuwauza kuti kasambeni kwanu ali ndi magazi okhaokha chifukwa chokuti madzi kulibeko, mankhwala kulibeko. Dziko la Malawi koma basi ati kutanganira ndi kumamanga anthu. Ine ndilipo soto abale musandiyiwale, tamangani apa area sate. Ine ndilipo ndakhala nthawi abale zanditengeni. Ulendo uno mukanditenga chonde musandipitise kudwangwa, ndipitiseni nane pa Kalonga. Nanga siraitoni mwamutumiza uku tisinthane nanenso ndipite pa Kalonga. Bonikalida the DC mwana wa Mwanjiza tiye Babuka box 76 Mulanje Malawi, Southern Africa.